Eimskipsbikarinn er eitt glæsilegasti handboltaviðburður sem haldin er ár hvert. Eimskip hefur verið í samstarfi við HSI undanfarin ár og þannig stutt með stolti við öflugt íþrótta og forvarnarstarf í landinu. Eimskipsbikarinn í handbolta. Örugg sending með Eimskip. Sveinn, hvaðan koma þessir ótrúlegu sóknartilburðir? Við svo sem vissum alveg að þú gætir skoti. Já, já, ég bara veit ekki hvað skal segja. Bara rosalega góður undirbúningur með öllu liðinu og hérna. Já, það bara voru allir að taka þátt í þessu. Ég átti fína leik. Ég bara vera. Þú varst nú færðu til bóka svona framan leik þínu sem varnarmaður. Já. Og ekki fyrsti kostur í skiptistöðuna. En þetta er alltaf breytast. Já, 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 já. Öxlinn var ónýtt í fyrra og hérna núna ég að koma bara ónýtt aftur og hérna náttúrulega samt sko að segja, þetta er bara liðið, tjörfi og allir í kringum mann svona hjálpa mér að gera mann svona góðan sko að hérna Það er eiginlega ekki veika blett á þessari frammistöðu ykkur að finna þegar þið eru í taktinum ykkar þá ræður hengi við Já, það hérna, við erum sterkast í það liðseldinn og hérna þessi sigurhugsun þá bara gengur okkur rosalega vel og það erum sterkir Varstu einhvern tíma í vafa í þessu leikina? Sigur þar að segja? Það, ég hugsaði ekki hann, ég hugsaði bara einu vörn í einu, ein sókn í einu og svo bara er þetta áraksturinn sko Bara takk til bikar, til að mikið með það Takk, takk Eimskipsbikarinn er eitt glæsilegasti handboltaviðburður sem haldin er ár hvert Eimskip hefur verið í samstarfi við HSI undanfarin ár og þannig stutt með stolti við öflugt íþrótta og forvarnarstarf í landinu. Eimskipsbikarinn í handbolta. Örugg sending með Eimskip.